napalabas, kinamat dagiti guardia ti saguday da Manayon ken Siampa, ket pinanada ida, ngem saanda ida a napuntaan. Gapu iti dayta, pinakdaaran ni Manayon dagiti amin nga agindeg iti sinamar a nasken nga agan-annaddan, gapu ta amangan no adda dakes a panggep ti saguday iti sinamar. Nagsarita met da Hidon ken Kulig-o, ket dinamag ni Kulig-o no kaano a rauten da Hidon ti sinamar. Nakuna met ni Hidon a nasken nga isaganaanda a naimbag ti amin. Kabayatanna, idiay amianan, kinasarita da Lakay Kiwing ken Baket Singban ni Gunday, ket duktalenda ti pudno a napasamak kenkuana. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Galalen! Uray ni Manayon, saanna a patien a basta simmurotka lattan iti dimo met am-ammo a tao. Ket agparikut, ta no bilang, dina ammo ti pangsarakanna kenka idiay siudad. Nana. Sige, Gunday. Ibagam kadakami ti pudno a napasamak. Ket dika agdanag. Dakami laeng ti makaammo iti daytoy a napasamak kenka. Ken nasken nga ilimedtayo a sibibiagka. Awan ti asinoman a makaammo iti napasamak kenka, Gunday. Daytoy a napasamak kaniak ket aramid da Hidon ken Kulig-o. Ania? Ania? Ay. Dayta ti pudno. Patayendak iti kunada, ngem saanda a nagballigi. Kunakon ket. Husto ti atapmi ken ni Kiwing, Gunday. Gunday. Naimbag laengen ta naispalka, Gunday. Naimbag laengen ta nasarakannaka ni Lakay Arom. Ti awanan bain a Hidon, awan utangna a naimbag a nakem. Ket daydiay met a Kulig-o, awan latta ti panagbaliwna. Dakes latta. Sige, agpaimbagka, Gunday. Agawaam ti agpaimbag. Ta asikasuem daytoy a banag. Lakay Kiwing. Adu ti nasken nga asikasuen ni Gunday. Isu a nasken nga agpaimbag a dagus. Raquel, diak mayulo ti agisuro kadagiti ubbing. Madlawko dayta, Gab. Ket ania ngarud ti aramidem? Aginanaka pay laeng? Siakon ti makaammo kadagiti eskuelam. Agyamanak. Ngem nasken a diak latta baybay-an ti panagisurok. Gab. Dika agdanag. Tumulongak no maipapan kadagiti eskuelam. Tumulongak nga agisuro. Raquel. Maawatanka no apay a kastaka. Agyamanak iti kanayon a kaaddam iti abayko, Raquel. Nasayaatka la unay a pagayam. Gab. Ken maysaka a mangpatpatibker iti pakinakemko. Addaak latta para kenka, Gab. Saanka a panawan. Ala, huston daytoy a panaginudota. Sumrekkan dita balayyo. Ta innak metten iti pagnanaedanmi kadagiti padata a mannursuro. Sige. Itulodkan. Apong Suan, masapul a makalibasak. Mapanak idiay Sinamar. Ha? Apay? Kayatko a makasarita ni Gab. Ania? Pakadaksam dayta, apok. Ikagumaak ti aglibas. Ta mapanak idiay Sinamar, Apong. Ania? Kayatko a kasarita ni Gab. Ken kailiwkon a makita. Saanka nga agaramid iti pakadaksam, apok. Sige, Apong. Agawidka pay laeng. Tapno saanka a mairaman a madaksan no bilang laeng. Ania? Wen, Apong. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak ditoy. Ta awan ti dakes a mapasamak kaniak. Basta agawidkan, tapno saanka a mairaman no bilang laeng. Ay, apok, madanaganak kenka. Alan, Apong, agawidkan, ket saanka pay laeng nga um-umay ditoy. Oh, apay a sika ti mangtimtimpla iti inumem a gatas, Tamar? Ayan ni Baket Suan? Saanak nga inutil a kas kenka, Hidon, nga amin a kanem ket nasken a mayawat. Ania? Panawannak ditoy kusina, ta diak kayat a makita ti rupam. Umayka man. Ti takiagko! Ibatannak! Dayta ti paglaingam, Hidon, ti mangranggas kaniak. Tapno agnakamka! Agnakem? Sika ti rumbeng nga agnakem, gapu ta awan bainmo! Ania? Imbagak met a dinak sungbasungbatan a kasta, ngem natangken ti ulom. Umayka man! Dinak iguyod! Ginaganmo ti takiagko! Ita, dinak labanan a kasta, gapu ta sika ti madaksan! Ya! Apay a dimo ibainan ti asawam, Tamar? Naimbag ta nakitadakayo dagiti guardia, ket inanawadakayo ken ni Hidon nga agdindinnangran. Inton maminsan, rumbeng ngamin a no ania ti ibaga ni Hidon ket agtungpalka. Ania? Isu nga ita, ammomon ti ar-aramidem. Uray sika, Ama Kulig-o. Rumbeng koma nga ammom ti ar-aramidem. Ngem saan! Gapu ta awan met gayam ammom. Ania? Awan ti ammom! Ditakan! Nangngegko, Pangulo! Ania ti nangngegmo, Akliw? Ay, awan gayam, Pangulo. Katkatawaak laeng dagiti agin-innarem a marabutit. Sige, ta innak pay idiay kusina. Umasidegka ditoy. Darasem! Apay kadi, Pangulo? Adda ita. Asidegakon kenka, Pangulo. Ania ti ibagam? Annayko! Annay! Nasakit kadi ti matungpa, Akliw? Wen, Pangulo. Oh, nagsakit. Annayko. Dayta ti katukad ti panangkatawam kaniak itay. Ania? Annayko. Nagsakit. Kasla napisi ti pingpingko, Pangulo. Ganabem! Ala, adaywannakon. Guardia, kayatko laeng ti agpaangin. Mapanak iti hardin. Saan a mabalin. Ania? Kayatmo kadi ta ipulongka ken ni Hidon? A dinak palubosan nga agpaangin idiay hardin? Ngem. Alan, guardia. Am-ammonak met, saan kadi? Nasingpetak kadakayo. Ik-ikkankayo idi iti kuarta, ken adu a makmakan. Oh? Ammok dayta, Tamar. Ngem. Palubosannakon, guardia. Dita laeng hardin ti papanak. Sige man laengen. Ala, inka ngaruden agpangin. Paliiwak a naimbag. Ket no maikkanak iti gundaway, aglibasak. Ket ammokon ti pagturongak. Idiay uma daydi Apong Damay. Wen, idiay ti pagkamangak. Ngem nasken nga awan ti makakita kaniak. Tamar! Ha? Uncle Aklio? Umunegka kanon, kuna ni Hidon. Nakitanaka nga immay ditoy hardin. Saanak nga umuneg. Agpariirak pay ditoy. Amangan no danogennaka ni Hidon, Tamar. Padasennak a dangran manen ni Hidon. Ta balsek met. No kasta, dimo kayat ti agtungpal iti kayatna? Inka ibaga kenkuana a kayatko ti agpariir. Auntie Linaya, ayan ni Gab? Kunana a mapan idiay karayan. Kayatna ti agtukar iti kalalengna idiay karayan. Ti sigud a pappapananda ken ni Tamar. Kasta kadi? Sige, Auntie. Mapanak iti ayanna. Gab! Gab! Naulimek ditoy karayan. Ket awan ni Gab ditoy. Kayatna a sawen, saan a ditoy ti immayanna. No kasta, sadino ti napananna? Awan ni Gab idiay karayan, Auntie. Ania? Napananna ngarud? Idiay ngata rancho? Auntie. Ala, pasapulko laengen kada Siampak. Wen, Auntie. Makapadanag met daydiay a tao. Auntie, amangan no rimmuar ni Gab ditoy sinamar. Ania? Awan ditoy turod ni Gab, Pangulo. Sadino ngatan ti napananna? Awan met idiay rancho. Napan ngata idiay bantay? Ay, ala, saan a balen. Ammok a saan nga agaramid daydiay iti maikaniwas. Pangulo. Agawid met laeng ni Gab nga awan ti dakes a napasamak kenkuana. Awan ti nakakita kaniak. Mapanakon idiay uma daydi Apong Damay. Idiay ti pagnaak a mapan idiay sinamar. Tamar! Ha? Ni Uncle Aklio? Sadino ti papanam? Apay nga agdardaraska? Kua. Innak la kitaen ni Apong Suan. Agsublikan idiay balay Pangulo, Tamar. Ta amangan no makaunget ni Hidon kenka. Ibagam kenkuana a dinak pagbalinen a balud. Ta kagurak ti kasta. No kayatna a nasayaat ti pannakilangenko kenkuana, dinak pakibiangan iti kayatko nga aramiden. Ania? Ala, agsublikan iti ayanna. Sige, ibagak dayta nga imbagam, Tamar. Saandak a sapulen, ta agawidak met laeng inton madamdama. Nalawag kadi? Wen, ibagak dayta ken ni Hidon. Alla, Auntie Linaya, sadino ngatan ti ayan ni Gab? Apay a saanda a nasarakan? Kas iti nakuna ni Manong Manayon, awan ti rumbeng a pagdanagantayo, ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Ngem, Auntie Linaya. Saankan nga agdanag. Sabagay, masalakniban ni Gab ti bagina. Kabaelanna a sarangten ti asinoman a kalabanna. Sabagay met ketdi, Auntie. Ngem, Ala, inka ketdin idiay kusina. Inka mangisagana iti inumenta a pagpalamiis. Bareng maikkat ta panagdandanagmo. Wen, Auntie Linaya. Asidegakon. Ket nasayaat met, ta awan ti nakasiput kaniak nga immay ditoy. Ta no adda nakasiput kaniak, itay pay la koma a nakitadak. Ngem, nakaadayoakon. Isu nga awan ti nakakita kaniak. Partakak pay ti magna. Natangken ti ulo ni Tamar, Ama Kulig-on. Ala, bay-am, Hidon. Ta agawidto met laeng inton madamdama a kas iti kuna ni Akliw. Uray no anakmo ni Tamar, Ama Kulig-on. Talaga a dusaek no kasapulan. Makaammoka iti dayta a banag. Ngem dika agdanag. Ta agtungpal daydiay kenka. Nangngegmo met ti nakuna ni Akliw nga imbaga ni Tamar. Itulokmo kano ti kayatna nga aramiden. No kayatmo a nasayaat ti pannakilangenna kenka. Ngem iti kanito a diak kayat ti ar-aramidenna, talaga a makaraman kaniak. Daytoy ti uma daydi Apong Dammay. Dalan daytoy ni Apong Dammay no mapan idiay kabisera. Ha? Ni Tamar! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!